أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Donk, yer nou ti aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti fer li? Nou ti dir li ti fer enn berze. Nou ti aprann osi konsernan bann sazes ki ti ena, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn enn berze. Donk, premie zafer, nou ti aprann ki verti sa travay, nou ti dir, enn berze, se enn formasion an limem. Donk, nou ti dir ki, nou ti amenn lexanp kot 124 000 profet, sitan li inportan sa formasion la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, napa ena enn profet ki finn vinn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte ki li finn vinn enn parti dan so travay, enn parti dan so lavi, enn bon parti mem dan so lavi, li finn fer berze. Donk, nou ti donn lexanp yer, Mousa alayhi salam, pandan 10 bann ane dan so lavi, li ti enn berze. Donk, pa zis bann profet aster, kan nou get dan lavi, mem bann Khulafa ar-Rashidin, savedir Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, Othman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, touleka zot ti berze. Parski ki fer, zot ti, savedir pou zot pran ummat dan zot la, dan responsabilite ummat lor zot latet, se zot ti, zot travers par sa bann formasion la. Donk, Abu Bakr Siddiq, li, dan so lepok, savedir kan li ti kalif, souvan, li ti pe kit khilafa mem, ti ena enn madam ki ti aveg, li ti pe vini, li ti pe tir dile pou madam la. E Omar radiyallahu anhu, touletan li, kan li ti pe vini, par exanp, pou ed madam la, li isi, madam la, li di, "Be, ti ena lot dimoun ki finn vini." Madam la, li aveg, li pa kone kisannla ki finn vini. Ziska ki enn zour, Omar radiyallahu anhu, li finn vinn pli boner, li finn atann, li finn al kone ki Abu Bakr Siddiq sa. Mintnan, Omar, li, aster li, kan li, li ti kalif. Enn fwa, lor minbar, li dir bann la koumsa, zot ena devan zot enn berze. Bann la dir, "O Amirul Muminin, ki ou pe dir, ou pe denigre oumem?" Li dir koumsa, "Non, mo pe kraz mo nafs la." Donk, tou le kat Khulafa ar-Rashidin, zot, enn moman dan zot lavi, zot ti bann berze. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, savedir depi zenn, nou tou kone, bann la zot ti konn li, tit ki bann la ti donn li, se Al-Amin. Savedir sa amanat extraordiner ti ena dan li la, zot ti donn li sa tit la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster, parmi bann faida ki nou ena ankor konsernan berze, se ki enn berze, li, li bizin ena enn pasians extraordiner avek enn zanimo. Enn zanimo, par exanp, parfwa li malad, parfwa li gagn problem. Li parey kouma dir, exakteman, ou pe okip enn zanfan. Savedir, enn zanfan, li, sak zanfan, nou pou trouv bann paran ki va dir ki finn grandi boukou zanfan, zot pou trouv sak zanfan li pa parey, sa enn. Deziem, sak zanfan so bann problem si zot pa parey. Sa li kapav gagn problem, li malad, sa gagn problem petet ledikasion, lot, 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 et cetera. Donk, zanimo osi, li parey, kot sak zanimo, si to ena 100 mouton, dan enn fason, kouma nou dir, se to bizin tackle 100 kalite problem. Donk, bann anbiya zot, savedir Allah Taala ti pe fini donn zot sa formasion la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan li finn fini vinn gran, kan li finn fini vinn profet, li rakont enn ti bout dan so zenes, enn ti bout dan so zenes, li dir ki, dan lepok, kan bann la ti ena zot bann fet jahiliya, et cetera, li dir zis defwa li finn partisipe. Donk, kan bann la zot ti ena zot bann fet, ti ena bann imoralite, et cetera, et cetera. Donk, li dir, enn zour, savedir ti ena enn partner, ti ena enn kamarad avek li, ki zot toulede ansam, savedir zot ti okip, ti ena responsabilite enn troupo net lor zot latet. Mintnan, kan zour ki sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, be li ti anvi al fer enn letour dan fet la, vedir gete inpe kiete, zame li al gete kiete sa. Li ti anvi, vedir, kone enn tipe. Donk, li dir kamarad la koumsa, be zordi, vedir, relev li aswar. E apre sa, li finn ale. Allah Taala finn protez li. Li finn ale, kan li finn ariv dan sa plas la, ti ena enn maryaz. Letan li rant dan maryaz la, li dir bann la, li pe demann bann la, li dir ki zot pe fer, et cetera. Bann la pe dir li, entel inn marye. E li bon nou konpran enn zafer, savedir dan Makka, preske zot tou zot ti fami, fami mem. Donk, bann la finn resevwar li, li finn asize, et cetera. Apre sa, li dir, kouma li finn rantre selman, premie zafer ki'nn ariv li, bann la ti ena lamizik, tousala. Premie zafer ki'nn ariv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn somey. Savedir Allah Taala par somey, Allah Taala finn protez li kont bann aksion imoral, petet bann la zot ti pe fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se gramatin, kan, savedir reyon soley pe tap lor li, linn dormi, kan soley pe tap lor li, lerla linn leve. A se moman la, linn leve, e a de repriz finn arive. Repriz finn arive, tou defwa, Allah subhanahu wa taala, li finn protez Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, lot kiksoz ki ti ena, se laz 14 an, ti ena seki nou apel Hilful Fudul. Hilful Fudul. Apre nou ti ena de evennman ki extra inportan pou nou zordi. Apre sa, nou ti ena enn lager ki ti apel Fijar. Ti ena enn lager ki ti apel Fijar. Donk, sa lager ki ti apel Fijar la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena apepre 14 an, 15 an, kan ti ena sa. Donk, ki'nn arive, ofet, la, li bon nou konpran enn zafer. Nou dir Ibrahim alayhi salam, so bann zanfan. Savedir nou pran Ismail alayhi salam, apre nou pou desann, desann, desann mem. Donk la, pli nou desann, savedir li parey kouma enn pie. Pli pie la grandi, li pou gagn pli boukou brans. Pli boukou brans, li fane. Mintnan, bann istorien, zot klas ant Confederates, konfederasion. Konfederasion ki ete sa, se kan nou pou ena enn seri bann tribi ki inn reyni ansam. Enn konfederasion, enn seri bann tribi ki zot finn reyni an ki koz ki ete, nou apel sa enn, sa premie zafer. Deziem, nou ena seki nou apel tribi mem. Nou ena seki nou apel tribi. Donk, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti abitie dir li Quraysh. Apre sa, nou dir, li dan klan Banu Hashim. Mintnan, ki ete enn klan? Donk, Quraysh, savedir pli avek letan, zenerasion, deziem zenerasion, trwaziem zenerasion, katriem zenerasion, li ale koumsa. Donk, savedir, dan so bann zanfan, aster, enn parmi so bann zanfan, se Banu Hashim. Hashim, nou ti explik zistwar Hashim. Savedir, li, tou so bann zanfan ki ena. Savedir, nou pe apel zot klan Banu Hashim. Mintnan, Hashim, li, nou ti dir, par exanp, li ena bann frer. Donk, nou ena enn lot klan ki pou apel Banu, so frer ti apel Muttalib. Savedir, so frer, so bann zanfan, desandan, desandan, desandan. Savedir, nou pou apel sa klan Banu Muttalib. Savedir, nou ena klan Banu Muttalib, nou pou ena so frer, klan Banu Hashim, avek letan, avek letan. Donk, koumsa mem, tou so bann frer, sakenn li vinn enn klan avek letan. E zot tou, savedir, kan nou pou remont zot asandans lao, sipa deziem granparan, trwaziem granparan, katriem granparan, nou pou ena, par exanp, Quraysh. Lerla Quraysh ki ete, anba Quraysh, li enn tribi. Tou so bann zanfan, ki zot finn grandi ankor, finn vinn bann klan, ki'nn arive, nou, zot, nou pou apel zot Banu Hashim. E kan nou pou mont lao, aster, par exanp, fer kouma dir nou dir Kinana. Donk, Kinana, li, sipa li, li komie aryer granparan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li, li rasanble tou sa bann tribi la, e tou sa bann. Donk, la ki'nn arive, ti ena enn dimoun dan enn tribi ki apel Hawazin. Hawazin, enn tribi dan Taif. Enn tribi dan Taif. Donk, dan Taif, ti ena de gran tribi laba. Ti ena Thaqif avek Hawazin. Ladan, li ti apel Al-Barada. Donk, li ki li finn fer li, li ti ena enn krim ki finn deroule. Sa dimoun la, ki li, li finn touy enn lot dimoun. Mintnan, ki'nn arive, ena de problem ladan. Premie zafer, se ki Arab, malgre dan lepok jahiliya, nou ti ena ninport ki ti problem ki ti ena, selman, zot ti pe respekte haram, savedir lansint, haram, savedir sa enn. Deziem, se ki zot ti pe respekte osi bann mwa sakre. Donk, Allah Taala dir dan Koran, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض." Allah Taala dir koumsa, sertennman, nonb de mwa opre Allah subhanahu wa taala, zour ki Allah Taala ti met kalandriye, Allah Taala ti met sistem. Savedir, nou, kan nou pe koz kalandriye, nou pe koz kalandriye liner. Sa 12 mwa ki nou ena dan kalandriye islamik la, savedir Allah Taala ti fini etabli li zour ki li finn kre later e lesiel. E Allah Taala dir, ladan, depi zour ki Allah Taala ti kre later e lesiel, Allah Taala dir koumsa, "منها أربعة حرم." Ladan, nou ena kat mwa. Ki kat mwa ki sakre? Nou ena Dhul Qada, nou ena Dhul Hijja, nou ena Muharram, apre sa, nou ena Rajab. Savedir nou ena trwa ala swiv. Apre sa, nou ena, donk, dan sa kat mwa la, mem dan lepok jahiliya, an zeneral, se zot pa ti pe lager dan sa mwa la. Donk, me selman sa evennman la ki'nn arive, kan zot finn fer sa krim la, se finn ariv sa dan mwa Haram. Savedir, enn dan sa gran, seki nou dir konfederasion, seki nou explike taler la, li, nou apel li Kinana, savedir enn gran, gran tribi net, enn extra gran tribi ki apel Kinana, ti finn fer enn krim, li finn touy Hawazin. Mintnan, letan Hawazin, aster zot pe, premie zafer, nou dir li finn viol sa mwa ki apel sakre la, kan li finn fer sa, enn sakrilez. Mintnan, zot ki zot finn fer, zot, Hawazin, li koumans poursas bann la, savedir sa tribi la. Kan li pe lager avek bann la, zot finn viol lansint sakre zot, Haram. Savedir zot pa finn viol zis mwa sakre la, letan, zot finn viol plas la. Savedir zot finn viol de plas. Donk la ki'nn arive, kan Quraysh finn kone, donk Kinana li, savedir Quraysh isi, li so granparan, ha. Ki zot finn fer? Sa tribi dimoun ki ti fer krim la, malgre ki zot antor, donk Quraysh ki finn fer, finn vinn donn li koudme dan lager la. Quraysh ki finn fer, finn vinn donn li koudme dan lager la. E sa, sete, la li bon nou konprann lezot zafer, seki nou apel sistem jahiliya. Savedir, li pa pou al gete si pa to antor, to an rezon, de lwin avek mwa, mo pa pou gete, hein, to pe vini, to pe bat li. Donk sa, se pa Lislam. Lislam finn vini avek lazistis par devan kot li pou sanz sa bann mindset la. Donk, bann la zot, ki zot finn fer zot, zot finn rant, zot finn fer lalians avek Kinana pou lager avek Hawazin. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa'nn partisipe direkteman ladan. Li pa'nn partisipe direkteman ladan, dan sa, seki nou apel Fijar War la. Li, Fijar vedir li sorti dan mo fujur, nou apel li wicked. Limit Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer li, li raporte limem par devan, li dir, li ti pe ramas fles, li ti pe donn so tchatcha, Abu Talib. E Abu Talib, li remark enn zafer, donk, ena sa, on dir koumsa, lager la, li finn al plizier lane. Ena sa, la, li finn al plizier lane. Donk, ena zour ki Rasoul sallam ti pe vini, e ena zour ki li pa ti pe vini. Donk, zour ki li ti pe vini, seki zot ti pe remarke, Quraysh ti pe gagne. So, sa ki plis ki remark sa. E zour ki Rasoul sallam li pa ti la, li trouv koumadir zot pe perdi. Savedir, ena back and forth. E la, li bon nou konprann lezot zafer isi. Rasoul sallam, kan li dir li pe ramas fles, savedir, enn fles, kan nou avoye, swa nou gagn so sib, swa nou rat sib la. Donk, sib la, savedir nou kapav reservi li. Mem si li transperse enn dimoun, nou kapav tir li, ali remet li dan enn fles, retir li. Donk, Rasoul sallallahu dan sa soz la, se li partisipe indirekteman. Savedir li pa ti pe lager ansam ek Quraysh, me selman li ti pe ed so tchatcha dan sa lager. Sa enn extre ki nou finn gagne. Donk, li finn rezoud par ki ete, Quraysh ek Kinana, zot finn dakor pou donn diya. Diya ki vedir, savedir kan li ti sakrifie Abdullah, nou ti dir apartir la, sa finn vinn blood money, savedir parey kouma vinn san samo. Savedir Quraysh avek Kinana, tou bann tribi la, tou bann gran tribi la ansam, zot aksepte pou met kas, pey li, pey, savedir dedomaz sa dimoun la a sa tribi ki apel Hawazin la. A se moman la, lager la li finn termine, lager la li finn fini. Mintnan, lot kiksoz ki nou ena ankor ladan, se seki nou apel Hilf al-Fudul. Hilf al-Fudul. Hilf vedir enn pak, enn trete. Fudul vedir enn kiksoz, fadl, li sorti dan mo fadl, savedir verti, vertieux. Pak, le pak vertieux. Donk, ki'nn arive ladan, nou apel Mutaibin, Mutaibin. Ofet, ki'nn arive, ti ena enn dimoun dan linterval Hajj aster. Sa, se parey, li vinn dan lemwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena apepre 20 an. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena apepre 20 an, selon bann istorien. Donk, ti ena enn dimoun ki finn sorti dan enn tribi Yemen, ki apel Zubayd. Donk, dan Yemen, ti ena enn tribi arab ki ti apel Zubayd. Donk, enn dimoun. Donk, nou ti aprann Rihlat ash-Shita'i was-Sayf. Savedir bann Quraysh, zot ti deza pe fer Rihla, savedir vwayaz pandan shita, liver avek lete. Nou ti dir enn, se zot ti pe al ver Sham, ver Lasiri, dan enn landrwa ki apel Bozra. Deziem, se, donk, nou ti dir dan Yemen ki ena, Yemen, donk, li ti enn parmi bann sant lemond kot dimoun fer komers, antie lemond ti konn sa plas la. Savedir nou gagn, Yemen ki lavantaz li ena, li ena Lafrik nek, li ti ena enn gran por, enn gran por internasional pou bato. Dan sa por la, savedir, tou bann dimoun dan Lafrik, nou gagn dan sa lakot Lafrik la, savedir bann pei kouma Lezip, Kenya, tou, tou, dan sa flan Lafrik la net, zot tou, bann bato la, zot ti pe traverse, zot ti pe amenn zot bann marsandiz laba. Apre sa, nou gagn apre Larabi aster. Savedir, apartir Lenn, nou vini mem, nou pou gagn Lasinn, Indonezi, Malezi, Singapour, et cetera. Bann la, zot ti pe vinn la. Savedir, zot ti pe amenn zot bann marsandiz la. Donk, sa dimoun depi Zoubeid la, li ki ti abitie fer li, li vinn dan linterval Hajj, li pran sa bann marsandiz la, li finn amenn a Makka pou li vann sa, pou li vann sa, so bann prodwi. Donk la, ki inn arive, li, kan li finn vini, letan li finn vini, dan Makka, ti ena Al-As ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il, kisannla sa? Li parmi bann sef Makka, savedir parmi bann sef tribi, li ti enn dimoun nob, li ti enn politisien, savedir li ena boukou kas. Deziem, savedir so personalite bien for, parey kouma, fer kouma dir azordi zour, ena boukou bann politisien dir, "Eh, sa pa kapav touse sa." Li ti koumsa, exakteman. Donk, ki li finn fer li? Li finn fer enn deal avek sa misie ki sorti depi dan sa tribi ki apel Zoubeid la. Li, li finn fer enn deal avek li ki, si, donn mwa to bann marsandiz, mo pou vann li. Savedir, definitivman, li pou met so profi lor la, li. Apre, li dir koumsa, be apre sa, kan mo pou fini vann li, mo pey twa. Donk, toulede finn tom dakor. Korek. Aster, apre enn lepok, savedir, inn ariv ler pou sa dimoun ki sorti depi dan Zoubeid la, li retourne aster li. Li ena get Al-As ibn Wa'il. Donk, li dir li koumsa, apre enn de trwa zour vini, mo pou donn twa to kas. Korek, li atann. Apre enn de trwa zour vini, li dir li, apre enn de trwa zour, to revini ankor. Donk, premie kou, deziem kou, trwaziem kou, finn arive, plizier fwa finn arive koumsa, li finn fini kone ki dimoun la inn kokin so kas. Dimoun la inn kokin so kas. Aster ki inn arive, li finn al get bann sef, bann tribi. Imazine, li enn ti dimoun la, li. Li enn ti dimoun. Finalman, kan li enn ti dimoun, savedir nimero 1, personn pa pou kapav vinn pled pou li. Sa enn. Deziem zafer, kisannla ki ena li? Se so tribi. So tribi kote ete aster? Se dan Yemen. Savedir so tribi, taler kan nou ti pe get, par exanp, Hilful Fudul, se Hawazin, li zis akote ar Quraysh li. Savedir, kouma to tous so dimoun, to pou gagn problem avek li. Parski kifer? Zot pre. Me tandis ki sannla li, so tribi, kouma dir, dan lot pei la, Yemen. Pou li ale, li al Yemen, aster pou, imazinn sa tribi la, bann la, sa longer vwayaz ki zot pou bizin vini pou dir li koumsa, rann so kas pou enn sel dimoun la, aster nou pa kone si, va dir ki valer marsandiz. Donk, finalman, ki li finn fer? Li finn al get bann sef Quraysh. Li finn al get bann sef Quraysh, li finn al get, nou ti aprann bann ajdad, savedir parmi bann granparan Rasoul sallam, se bann desandan de Fihr. Li finn al get bann la, premie sef tribi, letan bann la dir li koumsa, be avek kisannla ki to finn vann to bann marsandiz? Letan li dir bann la koumsa, se Al-As ibn Wa'il, ki li finn fer, bann la finn konn, sa entel sa, savedir li ena pozision, li ena kontak, et cetera, et cetera, et cetera. Bann la finn tir pretex avek li, pa finn ed li. Li al get lot sef, parey, savedir, imazinn enn zafer la. Premie zafer, tou so bann zour pe ale la li. Tou so bann zour pe ale, inn ariv ler pou li retourne. Aster enn dimoun kan li deor, li dan enn pei, savedir, nou kone so kos, so kou de lavi dan sa lot pei la, li pli ser ki kot li. Donk, li osi parey, li pe bizin, va dir, petet pou lwe enn plas pou li reste, li pou bizin rod so manze, so bwar, et cetera, et cetera, et cetera. Aster, e pli, kiksoz pli pa bon ladan, se ki so kas, so kapital inn bloke la li. Parski si li ti pe vande, li ti pou ena omwin inpe kas pou li, dan so bann marsandiz, kantite marsandiz ki li finn vande. Donk, so bann marsandiz, kouma nou dir, finn bloke. A se moman la ki inn arive aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, li ti ena enn tchatcha ki ti apel, li osi ti apel Zoubeid. Rasoul sallam, so tchatcha ki ti apel Zubair ibn Abdul Muttalib. Donk, sa di, pa fer konfizion la, hein. Nou ena sa dimoun la, ena enn tribi ladan ki dan Yemen apel Zubair. Rasoul sallam, li osi, li ti ena enn tchatcha ti apel Zubair. Ena de Zubair ladan la. Donk, la ki'nn arive, li dir Zubair ibn Abdul Muttalib, ki li finn fer li, li dir koumsa, sa zafer la pa pou kapav kontign koumsa. Sa zafer la pa pou kapav kontign koumsa, nou bizin fer enn kiksoz pou sa dimoun la. Savedir la ki'nn arive, zot finn fer enn reyon. Dan lakaz, ti ena enn gran dimoun, enn dimoun ki ti bien nob, ki ti apel Abdullah ibn Jud'an, dan so lakaz. E dan sa, seki nou apel Hilful Fudul la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, personelman, li ti prezan ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E limem ti pli zenn. Li ti ena apepre 20 an. Swa enn tipe mwins. Bann-la ki zot finn fer, donk, letan bann-la finn zwenn, zot finn get tou bann gran, gran sef tribi. Savedir ti ena Banu Taym, tribi Zuhra, Banu Hashim, tou, kouma dir, tou bann gran, gran personalite. E la, ena sertin savan dir koumsa, Rasoul sallam, li ti pli zenn la. Bann-la dir koumsa, kifer zot finn invit li? Enn, bann-la ti konn li Al-Amin. Deziem, seki bann-la dir, se zot ti deza ena bann, kouma nou ti pe dir, Rasoul sallam, li ti infalib dan so mision. Bann-la ti deza trouv bann bon karakteristik de leadership ki deza pe emerze depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot pe trouv enn gran lider ki pe vini. Donk, bann-la pa ti konn Lislam, pa ti konn sa bann zafer la, zot. Me sa, zot trouv enn gran lider dan li. Donk, Rasoul sallam, li, li ti prezan. Mintnan, la, li bon nou konpran enn zafer. Bann-la fer enn pak, savedir enn trete. Donk, normalman, zordi, kan nou pe dir nou pe fer enn pak, kan nou pe koz, nou dir, nou pe fer enn trete, ki vedir sa? Fer koumadir nou kapav parfwa amenn enn dokiman ki nou tou nou signe. Donk, sa lepok la, zot, ena de zafer ki'nn arive. Premie zafer, letan li'nn al get zot tou li, letan li'nn al get zot tou, sa dimoun depi Zubair la, letan li finn kone li, ki personn pa pou ed li. Savedir li finn fini kone ki li ena zis li avek limem. Sa lepok la, pa ti ena Facebook, pa ti ena WhatsApp, pa ti ena Internet, pa ti ena rezo sosio. Ki kiksoz, ti ena kiksoz, ti parey koumsa. Ki ete sa? Se poem. Se poem. Ki li finn fer li? Li finn konpoz enn poem. E bann Arab, enn mirak ki Allah Taala finn fer lor zot. Seki bann-la zot, kan zot pe get enn, imazine kan zot pe get enn samo, zot kapav fer, tir enn poem 100 lalinn. Zis lor sa, zis get sa samo la, tir sa poem 100 lalinn la. Allah Taala finn donn zot sa intelek la. Enn spesialite ki zot ti ena. Ki li finn fer li? Li finn tir enn poem, e kan, normalman, dan Makka, apre Asar, savedir, parey kouma nou, nou abitie al lamer, al dan bann sipermarse, nou trouv enn ta dimoun, et cetera, et cetera, et cetera. Pou zot, dan Makka, zot, apre Asar, zot ti kontan, savedir, pran enn res, savedir kot Kaaba. Aster parfwa, kan ena bann dimoun, ena de ler, ti ena bann mesaz inportan. Enn, lematin. Ek deziem, se apre Asar. Li finn al apre Asar. Devan Kaaba. Savedir, normalman, kan enn dimoun li pou dibout devan Kaaba, li koumans koze, tou dimoun pou regroupe. Normal sa. Savedir, ninport kisannla ki ena bann anons inportan, li anvi fer, li vinn devan Kaaba, tou dimoun pou nek rasanble pou enn ti moman, pou nek ekout li, apre sa, zot pou disperse. Li si parey, li finn vinn devan Kaaba, dan fason, li finn maltret Qurayshi enn tigit ladan, dan sa poem ki li finn fer. Li dir, bann-la koumsa, ki nobilite ki zot pe dir ete, zot pe vole, zot pe kokin kaz dimoun, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, li finn konpoz enn poem. Lerla mem, a se moman la, ki Zubair, li, li finn pran sa desizion la, kot bann-la zot, zot finn zwenn. Letan zot finn zwenn aster, zot dir, sa kiksoz la, li pa pou kapav kontigne. Ki zot finn fer aster? Donk, nou finn dir, bann-la zot finn fer enn trete. E sa trete la vedir hilf. Sa trete la vedir hilf, enn pak. Fudul ki vedir? Fudul vedir vertie. Enn pak ki vertie. Sa pak la, bann-la kouma zot finn fer sa, se ki zot, dan lepok jahiliya, se parfwa zot ti amenn parfin. Amenn parfin, amenn dan enn gro bol koumsa. Zot pou pran zot lame, zot tranp dan sa parfin la. Apre sa, zot pou pran sa, zot pou pas sa lor Kaaba. Apre sa, zot pou anons bann dimoun ki pak ki zot finn pran, angazman. Nou ti dir, enn de bann kiksoz ki bann Arab zot ti ena, se ki zot ti ena bann dimoun parol. Savedir, di moman ki zot finn pran sa la, fini la. Savedir, kouma dir, linn stanpe. Parey kouma dir, mo finn, pou nou, zordi, so ekivalan, se mo finn al kot noter, mo finn fini sign enn dokiman, ena temwin tou, linn fini stanpe dokiman la. Se pa mo finn vann later, ninport ki bann zafer ki mo finn, ninport ki tranzaksion ki mo finn fer. Savedir, li exakteman parey koumsa, zot, dan sa lepok la, jahiliya, savedir laplipar bann la, zot pa ti konn ekrir, ki zot finn fer zot, se zot finn pran zot lame, zot finn tranp dan parfin, akoz sa, si nou apel li Hilf al-Muttayyibin. Muttayyibin, li sorti dan mo tib. Tib ki vedir parfin. Pak parfin. Ouswa nou apel li Hilful Fudul, pak vertie. La, ki zot finn fer la, zot finn desid pou al koz avek Al-As ibn Wa'il. E Al-As ibn Wa'il, ki li finn fer, letan li finn trouv tousala, zot finn zwenn kont li, li kone ki li pa pou kapav, va dir, kontign sa soz la, bann la dir koumsa, mem si pou ena pou lager, mem si ena pou trap zarm, pou leve pou al lager, dan sa pak la, nou pou fer li. Savedir, li enn zafer sever la, li kouma dir enn menas, si. E li, bann la dir, nou pa pou gete ankor kisannla ki ete. Savedir, normalman, laplipar bann sosiete azordi li korip. Laplipar bann sosiete, li korip, eksepte nou ena bann bon dimoun isi, mem bann minis isi, nou ena bann bon, bon minis, me selman nou kone, an zeneral, boukou bann sosiete, li korip, bann dimoun ki lao, e sa bann dimoun ki korip la, li bien difisil dan enn fason pou nou dir, pou nou kapav pran zot, mem bann frod ki zot finn fer, et cetera, kote legal. Donk, bann la ki zot finn dir zot, nou pa pou gete kisannla ki ete. Savedir, nou pa pou gete ki dimoun sa, so personalite, nou pa pou gete dan ki tribi li ete, parski la ki inn arive la, se enn seri bann tribi ki finn zwenn linite, fer lafors. E nou pa pou gete, savedir nou pa pou get tou sa bann etik ki ena la, se pa, li ena kas, li ena pozision dan sosiete, li enn sef tribi, et cetera, et cetera, et cetera, li ena kontak, et cetera. Nou pa pou get tou sa la, pou lazistis deroule, nou pou lager amor. E la, li bon nou konpran enn zafer, savedir depi lepok jahiliya finn vini, zame finn ena enn pak koumsa. Savedir enn pak ki deroule lor lazistis. Toultan sete linzistis. Savedir mem enn dimoun, fer kouma dir, mo dir mo tribi isi, li ena rezon. Dimoun la, li pa bizin tribi la akoz tribi la ena rezon, li. Li bizin tribi la akoz so tribi sa. Savedir si so tribi ti ena tor, li ti pou bizin tribi la. Parey kouma nou ti get Fijar War taler la. Parey kouma nou ti get Fijar War taler la. Bann la zot ki zot finn fer, letan li finn trouv sa, Al-As ibn Wa'il ki finn fer, trankil, li finn bizin retourn li so bann zafer. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Laqad shahidtu fi dari Abdillah ibn Jud'an." Rasoul dir koumsa, sertennman, kan li finn fini vinn profet la, hein, pardon, nou pe fast forward dan so lavi. Sertennman, mo ti temwin dan lakaz Abdullah ibn Jud'an. Hilfan ma uhibbu an li bihi humrun ni'am, walaw ud'iya bihi fil Islam la ajabtu. Rasoul dir koumsa, si azordi dan Lislam, zot ti pou reinvit mwa pou fer enn pak koumsa, mo ti pou ale. Si azordi dan Lislam, zot ti invit mwa pou fer enn pak koumsa, mo ti pou ale, e li dir, mo pa ti pou sed mo plas pou enn troupo samo. Ki vedir enn troupo samo? Savedir, ti te kas ki bann la ti donn mwa pou sed mo plas. Parski kouma dir, zot donn mwa kas, zot donn mwa enn troupo samo, donk, pa bizin to vinn asize, nek res to lakaz, nou enn troupo samo. So, li montre nou, premie zafer ladan, ki leson ki nou tire ladan, ena boukou leson ki nou tire dan sa pak la. Premie leson ki nou tire, se ki nou apel lazistis ek versus linzistis. Lislam touletan pou lazistis, nou pa gete ki ete. Mem nou pou get dan listwar, par devan, kot nou ena gouverner Lezip, so garson ti bat enn Zwif enn kalot. Omar radiallahu anhu ti ekrir li, dir li koumsa, fer li retourn li, savedir sa Zwif la retourn gouverner Lezip la, so garson kalot la an piblik, pou montre li sa seki nou apel al-adlul Islam. Savedir nou pa gete, la li bon nou konpran enn zafer. Ena boukou dimoun, kan nou get enn kafir, boukou dimoun, zot get zis enn parti text de Lislam. Zot pa get li dan so totalite, dan so globalite. Donk, nou ena, par exanp, bann ahlul harb, bann dimoun ki, parfwa, kan ena de pei, zot an ger, donk sa, dan din, li ena enn lalwa. Deziem, nou ena ahlul aman. Savedir kot dan lanpir islamik, finn donn zot enn bann proteksion. Nou ena enn bann lezot ki nou apel ahlu dhimma. Savedir se bann dimoun ki zot pe pey jizya, ki zot pe res dan leta Lislam. Nou ena al-muahid. Muahid, savedir se ki nou ena enn trete. Savedir li kondisionel, li kapav, lor lespas zeografik, kafir. Nou rezim li an de mo, ena bann kafir ki zot toultan zot ostil kont Lislam. Savedir zot pa kontan Lislam, zot pou montre ouvertman, parfwa nou pou trouv mem lor Facebook, seki nou ena, zordi nou ena seki nou apel islamofobia. Savedir zot pou montre twa sa enn. Nou ena enn deziem kalite ki zot, zot krwar dan enn sertenn lazistis. Pa neseserman ki li pou totalman an akordans avek Lislam, me an zeneral, to pou trouv li, li par rapor a Lislam, malgre ki zot pa finn lir Koran, ki zot pa finn lir Hadith. Donk, lot kiksoz, seki enn leson ki extraordiner ki nou bizin tire ladan, seki Rasoul sallam dir koumsa si zordi, savedir li pe dir, kan li pe dir si zordi la, se kan li finn fini vinn profet la. Ki li pe dir la, mo pou al zwenn avek bann la, dan ki ete pou sa trete pou fer lazistis la. La, nou gagn sa mas'ala, se at-ta'amul ma'al mushrikina wal kuffar. Eski mo gagn drwa zwenn, fer lalians avek enn moushrik oubien avek enn kuffar pou enn zafer, swa, nimero 1, pou promouvwar enn lebien, pou promouvwar enn lebien. Donk, baze lor Koran, Hadith, se mem. Deziem, pou konbat enn lemal. Ena bann lemal ki li tous mizilman, kafir, insan net an zeneral. Par exanp, ladrog. Par exanp, prostitisyon. Mintnan, nou ena bann lebien ki parfwa nou bizin promouvwar. Enn sinp, enn lot lexanp ankor. Fer koumadir, dan lopital, sirtou nou ena bann problem korona, et cetera. Fer koumadir nou dir disan inn fini. Nou pou bizin fer collect blood donation. Me sa bann zafer la, dimoun mizer. Promouvwar lebien, ha. Kan nou, tou hukuk insan, savedir seki nou apel drwa imin, mo pa gete la, se pa sa kafir, sa pa sa, tousala, nou pa gete la, la. Sa bann la, seki nou bizin fer la, se nou ansam pou promouvwar sa bann lebien ki nou finn mansione la. Par exanp, nou finn dir enn dimoun li mizer, get par exanp, koronaviris. La, sak dimoun li pou bizin get so vwazin, li bizin gete si pa li ena manze, si pa li korek dan so lakaz, so bann nesesite, li pe gagne. Sak dimoun li pa, sa enn. Deziem, ouswa pou konbat enn lemal. Par exanp, kouma nou finn dir, ladrog, et cetera. Donk, savedir, dan sa bann ka la, nou pou fer koalision avek bann la. Savedir tou seki nou apel amr bil ma'rouf wa nahi anil munkar, savedir seki nou apel ordonn lebien e anpes lemal. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre sa kler ek bann sahaba. Dayer, kan nou pou get bann hadith konsernan ashratus sa'a, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan qiyama pou pre, zot pou fer enn pak ankor avek bann Romin. Rasoul, kan qiyama pou pre, zot pou fer enn pak avek bann Romin. Bann Romin, zot pa amenn iman, et cetera la, pou nou pe fer enn pak avek zot. Savedir, zot ankor lor zot kouf, zot ankor lor zot shirk, me selman ki pou arive, Rasoul dir koumsa, zot pou lager kont enn lennmi komin. Savedir ki arive, Rasoul zame finn dir nou koumsa, be, kan pou ena pak la, pa fer pak avek zot, hein. Bann kafir, sa li pa dir sa. Rasoul dir koumsa, okontrer, kan nou pou fer koalision avek bann la, li dir Allah Taala pou, seki nou dir, linite fe lafors. Donk, Lislam finn fini ansegn nou sa bann kiksoz. Mintnan, lot kiksoz ankor, sa, dimoun ki ti apel Abdullah ibn Jud'an la, li ti enn dimoun pie. Ti enn extra bon social worker, kouma nou kapav koze dan. Donk, ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, Aisha, enn hadith raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, Aisha, li dir koumsa, radiyallahu anha, eski, kot ki ete? Savedir, dan plas kot zot ti fer sa la, se Abdullah ibn Jud'an. Abdullah ibn Jud'an. Fini mor li. E li ti fami avek Aisha radiyallahu anha, li koumadir enn tchatcha de lwin avek Aisha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Rasoul sallam dir li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Inna ibn Jud'an kana yut'imu at-ta'am wa yuqri'u ad-dayf. Hal yanfa'uhu dhalika qiyamah?" Tann ki Aisha dir, li pe poz Rasoul sallam kestion, li dir koumsa, Ibn Jud'an li, li ti abitie donn dimoun manze e li ti pe get bann invite extra bien. Li dir, eski sa pou profit li, pou benefisie li zour qiyama? Rasoul sallam dir koumsa, la, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Ila, donk, rabbi ighfir li khati'ati. Ha, zame dan so lavi, li finn dir, "O Allah, pardonn mwa mo bann pese." E la, li bon nou konpran enn zafer. Kan nou pou get sosiete, bann la dir, enn extra bon dimoun sa, li ti pe fer tel zafer, tel zafer, tel zafer. Me pou Allah, li bon dimoun. Allah Taala, li, dan so konsiderasion, dan so mezir de baz. Donk, nou kone, li, pou koumanse, li finn diferansie dimoun ant, e Allah Taala dir dan Koran, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Sertennman, bann ki finn amenn iman e ki finn fer bann bon aksion. Nou pran lexanp, enn sinp lexanp pou nou kapav konpran. Pe konpoz Form 5. Zanfan la, li kapav finn gagn 6 inite, me selman si li fel dan angle, li fel partou. Li kapav gagn 6 inite, me selman si li fel dan angle, li fel partou. Donk, parey koumsa mem, premie kiksoz ki Allah Taala, li get mezir de baz, li pa pou gete si pa dimoun la ti enn bon dimoun, li ti pe fer bann travay sosial. Iman, li ti pe fer bann zafer la, so ran ogmante dan paradi. Si ti enn bon dimoun, li ti ena iman, li ti pe ador Allah. Parski li, kan li pe fer la, zame li fer pou Allah subhanahu wa taala. Mem li ti pe fer bann travay sosial la. Li ti pe, lobzektif. Donk, Rasoul sallam finn met sa kler, bien nwar lor blan, ki pou enn dimoun, li rant dan paradi, premie ki ete, إن الذين آمنوا. Li bizin ena iman, li bizin amenn, li bizin dir kalima la ilaha illallah, li bizin demann Allah subhanahu wa taala pardon. E deziem, li pou bizin akonpagn sa par bann bon aksion. Nou demann Allah subhanahu wa taala ki met konpreansion dan leker. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.